Manera boso sa, e gobierno aki tin un plan diabolico un bes mas pa bini cu BBO na frontera. Esaki ta e gobierno, bon pa pueblo corda, esaki ta e gobierno di Evelyn Wever Croes cu Xiomara Ruiz Maduro, cu a bay campaña bisando bo, nos a studia e materia, nos conoce e materia y nos ta bay goberna sin medida. Ora cu hendenan aki a haci e propaganda y core e campaña falso aki, nan a bini den gobierno y e prome cos cu nan a haci tabata bati pueblo cu medida. Nan a bin cu diferente excusa pa bini cu medida, pero e tempo ay bo ta cora nan a bini cu medida aumento di BBO, aumento di BAZV y nan a introduci un belasting extra ki tempo cu nan yama BAVP. Tur e placa aki a bosha bini den nan saco, nan a gasta e placa, malgasta y sigui malgasta. Te dia di awe nos ta mira cu nos tin un gobierno cu ta batiendo pueblo cu medida, treciendo extra, hopi extra miyones den saco di gobierno, pero e placa aki nunca ta yega. Nunca e por yega si bo tin gobernantenan cu no ta cumpli cu loke nan a priminti. Nan a priminti bo di baha gasto, baha gasto di abogado, baha gasto di biahamento, baha e cantidad di minister. Nan no a haci nada di esaki. Tur dia bo ta mira aumento di friends and family, aumento di gasto, aumento di autonan, prijsnan ridiculo. Mi ta tendendo awor ki di 150 mil florin nan ta coriendo den dje pasobra cu nan mester Georgia, nan mester fiesta riba bo custia. E BBO na frontera ta importante pa nos bisa pueblo cu nos ta para awe un luna prome cu e momento cu nan bisa cu nan ta bay introduci. Ya for di aña pasa nan ta papiando y ta mustra incapacidad di minister di Finansa, ta mustra su falta di coraje pa haci loke ta corecto. Pa e minister aki, un minister cu bisa practicamente ta adicto na medida. E minister aki mester bay un rehab contra di medida, pasobra cu e señora aki, cada ora cu e drumi, cu e lanta, cu e pensa, ta medida so ta pensa. Pakico? Bo ta prepara zogenaamd un medida, bo ta bisa pa palabra cu Hulanda cu loke nos no kier. Nos ta confirma for di Hulanda cu abo cada bes ta presenta e medida na Hulanda pa castiga e pueblo, y bo ta bisa Hulanda fluisteren in, pa asina e bo bisa Hulanda. Boso nan ta tin mas cu un aña ta papia di un BTW, bo no a prepara last minute, bo ta cay, y awor bo bisa bo bin cu BBO na grens, a pasa 6 luna, bo no a prepara nada trobe, y awor cu pueblo ta confronta cu incertidumbre, pero tambe e risico di aki na frontera, ora cu un producto yega, di nan ta paga un extra percentage na BBO riba esaki. Laga nos pone cu ta robes pasobra cu BBO ta un medida di bedrijfsomzet. BBO ta un medida cu ora van belasting, cu ora bo bende algo cu bo haya entrada pe, bo ta duna gobierno un parti di entrada aki. E BBO nunca su intencion ta pa funciona como un sorto di invoerrechten, caminda cu bo bin cu producto na grens. Kiermen ora cu e producto yega, si abo bini cune, bo cumpra, cu sea cu bo cumpra, den exterior, bo ta yega, bo tin cu paga un belasting imagine. Te na momento aki no ta cla, si bo tin cu paga belasting riba un producto, na prijs cu bo cumpra, of cu bo tin cu paga e douanewaarde, esta cu gobierno ta buta un invoerrechten imagine y despues cobra BBO over di invoerrechten tambe. No tin claridad riba esey. Pero loke si tin claridad riba dje, cu si nan introduci e, e lo nifica un aumento drastico di costo di bida pa nos hendenan, pa significa cu e comerciante ta bay cu gasto adicional, no solamente pa financia e BBO, pero significa tambe un cambio den su administracion. Y mi ta puntra mes, mi ta realisa cu Xiomara Ruiz Maduro nunca den su bida a traha den un compania priva. Nunca Xiomara Ruiz Maduro no a traha den un compania cu tin administracion pa compronde con e administracion di un compania ta funciona, pasobra bo no por kere cu bo ta bay introduci un ley otro luna, anto bo ta verwacht pa bini na vigor 5 of 6 dia despues, cu tin un impacto asina grandi riba costo di bida di e pais, riba inflacion, pero mas cu tur tambe riba administracion di organisacion cu mester introduci.